Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиысь эмъяськонниосы ИВЛ аппаратъёс вуизы. Соосты коронавирусэн нюръяськыны тужгес кулэяськись больницаосы келязы. Эгра каргуртын паськытатыса азьланьтӥське ӧлексы нылпиослы чаклам ӵектос. Табере дышетонэ пырисько соослэн анай-атайёссы но. Элькунмы нош ик лыдъян-чотан гожъянлы дасяське. Коньывуон шорысен толэзь ӵоже кунамы улӥсез калыкез лыдъялозы. Нош Вавож ёросысь Кузебай Гердлэн юрт музеез «Дед ОПОЧ» проектэныз Президент фондысь уксё утӥз. Удмуртиысь эмъяськонниосы 81 ИВЛ аппаратъёс вуизы. Соосты коронавирусэн нюръяськыны тужгес кулэяськись больницаосы келязы. 24-ез аппаратъёс Ижкарысь кыкетӥ больницае интыямын. Туннэысен ини соосты эскерем бере уже кутыны кутскозы. Та дыре ковид стационарын 230 пациентъёс эмъясько, но соос пӧлысь 20-ез реанимациын. Кислород сётӥсь выль аппаратъёс татысь кулэяськонэз быдэсак пытсалозы. Он подаёт поток. В данном случае мы подаём 50 литров в минуту. Этот режим может регулироваться. И пациент с поражёнными лёгкими не способен усваивать в достаточном количестве кислород из воздуха, когда концентрация составляет 21%. Мы вынуждены эту концентрацию увеличивать. Кыкетӥ кар эмъяськонние сяна, таӵе визьмо аппаратъёс паласькись висёнъёсъя эмъяськонние, Завьял ёрос но Глазовысь ёрос куспо больницаосы вуттэмын. Озьы ик быдэн одӥг аппаратэн келямын Воткаысь ёрос эмъяськонние но витетӥ роддоме. Ковидэн курадӟисьёслэн юанъёссылы валэктонъёс сётъясь операторъёслэн лыдзы элькунамы кык поллы йылэтэмын. Табере жингыртӥсьёсын огдыре вить интые 10 адямиос вераськозы. Со сярысь элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Эльвира Пинчук ивортэ. Огъя пӧсь герӟетын консультациос 21 диспетчеръёс нуозы. Коронавирусэн черламез валам бере ик экранэ поттэм телефон номеръя жингыртыса операторлэсь тодыны луоз, мар кароно азьпалан. Собере ӧнерчиос вералозы, кыӵе эмучреждение вазиськоно. Ӝог эмъюрттэт сётонъя автомашинаез ӧтьыны луоз 122 номеръя но. Колл-центрысь ӧнерчиос поликлиникаосын герӟалозы. Эгра ёросысь кӧня ке школаос дистанционно дышетонэ выжизы. Таӵе воштӥськонъёс кынмам висёнъёс но коронавирус вӧлмонэн герӟаськемын, ивортэ ёрос администрацилэн пресс-службаез. Озьы туннэысен 10 нунал ӵоже онлайн дышетскозы Эгра каргуртысь ньыль школаосысь куинетӥысен тямысэтӥ классъёсысь пиналъёс, озьы ик Кушъяысь, Зураысь но Чутырысь школаосын дышетскисьёс. Нош огъя элькунысьтымы тямыс дышетскон учреждениос ковидъя карантинэ пытсамын, со кык нылпи садъёс но куать школаос. Нош кынмам висёнъёслы луыса 11 учреждениос, куинь нылпи садъёс но тямыс школаос. «Земский учитель» программае пыриськисьёс 1 миллион манет уксё басьтӥзы ини. Соосын ужан договоръёс юнматэмын, соя дышетӥсьёс вить арлы гурт школаосын ужаны кутэмын. Ӵектосэ пыриськыны 40 пала дышетӥсьёс мылкыд каризы, куриськонъёс куать улосвылъёсысь вуизы. Вожвылъяськон пыр потыса 13 педагогъёс ужаны ӧтён басьтӥзы, но пӧлысьтызы одӥгез мылкыдзэ воштӥз, ужаны ӧз поты. Озьы Кезысь одӥг номеро школаын дефектологлэн вакансиез усьтэмын, со понна 1-тӥ коньывуонэ нимысьтыз конкурс ялэмын луоз. Ӧлексы пиналъёслэн анай-атайёссы СММ но фотоужен тодматскозы, нылпиоссылы дӥсь вурыны дышетскозы, асьсэды этномодаен эскерозы. Тазьы паськытатыса азьланьтӥське Эгра каргуртын «Дети и мы» инклюзив ӵектос. Со ар талэсь азьло нылпиослы гинэ шуыса ужаны кутскиз но бадӟым кулэяськон шараяськиз анай-атайёс пӧлын но. Да, сверху почему? Вот, а если мы сверху сфоткаем, получается, что пропорции изменяются, у нас ноги короткие получаются, а голова становится только больше. Эгра каргуртысь сӧсыр пиналъёслэн анайёссы туспуктыны дышетско. Куд палась тыл усьтыны кулэ, кызьы фотоаппаратэз яке телефонэз возёно, усто кадр мед пӧрмоз шуыса, ваньзэ валэкто «Дети и мы. Точка родителя» инклюзив ӵектосысь туспуктонъя модульын. Мынам сыӵе аслам йырам целе сётыны тодон-валанъёсты, кудъёсыз не проект ради проекта, шуом, а мед соос зэмзэ но быгатозы со тодон-валанъёсты кутыны зэмос улонын. Кин тодэ, куд-ог анай-атайёс кутскозы басьтыны зэмос заказъёс. «Дети и мы. Родители» инклюзив ӵектосын вить модульёс луозы. Анай-атайёс туспуктэмен сяна, СММ ужен тодматскозы, горд сюйлэсь тунсыко киужъёс лэсьтозы, асьсэды этномодаен эскерозы, нылпиоссылы дӥсь вурыны дышетскозы. Та ӧръёс юнме малпамын ӧй вал, сое асьсэос анай-атайёс ӵектӥзы. Вот у меня девочка ходит в памперсах, и нам очень сложно купить штанишки и вообще одежду. И вот когда ты сошьёшь сам по своему ребёнку специально, индивидуально, мне кажется, это вообще шикарно, красиво и модно, и не как у всех. «Дети и мы» инклюзив ӵектос ар талэсь азьло нылпиослы шуыса ужаны кутскиз. Проект быдэс ёросысь сӧсыр пиналъёсын семьяосты огазеяз. Нылпиос горд сюен ужазы, театр но суредан студиосын асьсэды эскеризы. Мылкыдзэс туж аспӧртэм шумовой оркестрын усьтӥзы. Но ӵапак та ӵектосын мукетыз бадӟым кулэяськон шараяськиз. Валан пыриз, что анай-атайёслы урод ке, соос ми доры занятиосты, нылпиостэс уг вае. То есть соослы тоже кулэ кыӵе ке но психологическая реабилитация. Пусйымон, Эграын вордӥськем ӵектос быдэс Россилы одӥг гинэ. Каръёсын сӧсыр пиналъёсын но соослэн семьяосынызы ужасьёс вань, нош гуртъёсын ӧвӧл. Татын уго трослы секытгес та ужез радъяны. Ми нырысетӥ проект, кудӥз пыртӥз словосочетание вообще Россиын, нимаське «сельская инклюзия». И ми валаськом, что ми шоры учке, во-первых, Удмуртия, ми лупа улын. Малы ке шуоно, именно методика сыӵе, да, вообще практика сыӵе ӧвӧл. Именно городъёсын мар ке но, может, даже вань ке, именно асьме сельской местностьын сыӵе ӧвӧл проектъёс. Та нуналэ Эгра каргуртын кыкез но ӵектосъёс ужало. Ужалозы азьланяз но, уго ӵектос кемалась ини проект кагазъёс вылысь огшоры улонэ выжиз. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Арлыдоослы мерлыко юрттэт сётонэз выльдыны малпало Удмуртиын. Мӧйыосты но инвалидъёсты приёмной семьяос борды юнматыны быгатозы. Сыӵе воштӥськонъёс «Демография» йӧскалык ӵектос улсын быдэсмозы. Элькунмы 24 улосвылъёсын ӵош пилот проектэ пыртэмын. Тодады вайто, та дыре асьсэды утялтыны быгатӥсьтэм арлыдоосты инвалидъёслэн элькун юртазы возё. Отын 600 пала адямиос уло. Приёмной семья сӧзнэтэз кылдытыса, арлыдоослы стационаръёсын кыллем интые гуртын улыны луонлыкъёс усьтӥськозы. Али мерлыко юрттэт куриськон гожтэмъёс гинэ басьто. Нош выль ӵектос улсын соцработникъёс палэнысь юрттэтэн кулэяськисьёсты асьсэос утчалозы. Элькунмы нош ик лыдъян-гожъянлы дасяське. 15-тӥ коньывуонысен толэзь ӵоже кунамы улӥсь калыкез лыдъялозы. Таӵе перепись 10 арлы одӥг пол радъяське. Кызьы мынэ ужрадлы дасяськон Шаркан ёросын, таяз адӟытонамы. Один из элементов — яркий шарф с надписью «Всероссийская перепись населения 2020». 2020 потому, что перепись у нас должна была пройти в 2020 году. Будет портфель, тоже с надписью «Всероссийская перепись населения». Со сяна, портфельын ручка, кагаз но планшет. Нош лыдъясь-гожъясьёс вылын тодмамон дӥсь, кисыязы удостоверение. Сое оскисьтэм адямиос возьматыны курыны быгатозы. Перепись 15-тӥ коньывуонысен кутскыса толэзь ӵоже мыноз. Воштӥськонъёс пӧлысь одӥгез: туэ улосчиосмы кӧня ке амалъёсъя асьсэды пусъены быгатозы. Через портал госуслуг можно, гожъяськыны луоз. Но соос гожъяськем бере, отын соослэн QR-код потӥз ке, со кодэз соос переписчиклы сётыны кулэ обязательно. Сотэк со переписьсэ уз пыре. Соос ещё этот переписчиклы и кызьы ке ӵучен веразы вал, этот стационарной участокын, этот, мылкыдзы тырмиз ке, отчы могут мыныны. 2010-тӥ арын ортчем переписья Шаркан ёросын 24 пӧртэм выжы калыкъёс пусйиськемын вал. Тужгес но трос улӥсьёс удмуртъёс вылэм, ваньмыз пӧлысь 82 процентэз. Оскиськом, туэ но лыдпус уз кулэсмы, верало статистика ёзэсын ужасьёс. Со нуналъёс вуо ини, со туж асьмелы, удмуртъёслы, сыӵе ответственный ужрад, шуом, кудӥз возьматоз ини, кӧня удмуртъёс кылемын, кӧня лыдмы асьмелэн. И милям Шаркан ёросын 10-тӥ арын ортчем лыдъян-чотан ужрадъёс бере 82 процент шуэмын вал удмуртъёс. Вераны кулэ, анай кыл сярысь юанын кӧня ке кылъёсты пусйыны луоз, но кыӵе кылэз нырысетӥ гожтоды, со ик лыдэ басьтӥськоз. Туннэ нуналлы ёросын лыдъян-гожъянэз ортчытыны ваньмыз дась, переписчикъёсын дышетсконъёс но валэктон ужъёс радъямын. Персонал у нас уже переписной временный полноценно набран. То есть у нас требуется 33 переписчика, шесть стационарных работников, которые будут работать в офисе, соответственно, люди, которые не захотят переписываться, да, то есть не захотят отпустить по каким-то причинам своё домохозяйство, могут прийти на стационарный участок и переписаться там. Калыкез лыдъян-гожъян ужрадэ котькудӥз адями пыриськыны кулэ. Уго солэн йылпумъянъёсызъя герӟаськозы кунмылэсь азинлыксэ ӝутонъя ужрадъёс. Борис Петров, Валентина Русаева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Туннэ нылпи садын ужасьёслэн но визьнодасьёслэн нуналзы. Дырпусын та нунал 2004-тӥ арысен пусъемын. Солэсь азьло визьнодасьёсты дышетӥсьёсын ӵош сӥлы карылӥзы. Ува каргуртысь «Малышок» нылпи садысь визьнодась Надежда Фёдорова но 15 ар ӵоже ини пусъе та праздниксэ. Быръем удысаз котькуд нунал шумпотыса мыныны солы юрттэ нылпиосты яратэмез, анай-атайёсын огъя ужаны быгатэмез но нылпиослы тунсыко луыны быгатэмез. Кызьы шуэ ачиз визьнодась, нылпиосын ог радын мынон понна соослэсь ик дышетскыны кулэ. Милям туж садмы ужа конструирование, больше пирачке конструирование. Пиналъёс разной вид конструирование занимасько. Али тани выль конструирование завести карыны дасяськом уже через компьютер, чтобы пиналъёс мед быгатозы асьсэос лэсьтыны, например, кыӵе ке но изображение. «Малышок» нылпи садысь пиналъёслэн пӧртэм удысъёсын вормонъёссы но быгатонлыкъёссы борды табере конструированилы сӥзем вожвылъяськонъёс пырозы на. Матысез вуоно инженеръёс куспын роботъёсты лэсьтонъя конкурс луоз. Надежда Фёдорова пиналъёсты дасяны кутскиз ини. Удмуртиын пиналъёслэн но егитъёслэн театр коллективъёссылэн «Театральное Приволжье» фестивальзылэн улосвыл люкетаз куриськонъёсты кутыны кутскизы. Фестивале егитъёслэн но пиналъёслэн театр коллективъёссы но студиоссы пыриськыны быгато. Тодады вайто, кылем арын округъя фестивальлэн валтӥсь но йылпумъян ужрадъёсаз Удмуртиын ортчизы. Таяз радэ нырысетӥ люкетаз куарусёнысен толсурозь улосъёсын быръён мыноз. Кыкетӥ люкетаз финалистъёслэн возьматонъёссэс фестивальлэн сайтаз но мерлыко вотэсъёсы поттозы. Ужрад вуоно арын оштолэзе йылпумъяськоз, вормисьёсты вить аръёсъя пусъёзы. Егитъёслэн устоез спектакльзы, пиналъёслэн устоез спектакльзы, режиссёрлэн устоез ужез, устоез актёр но устоез актриса. Нош Удмурт йӧскалык театрысь артистъёс покчи учкисьёслы Выль ар возьматонъёс дасян борды басьтӥськизы ини. Таяз радэ сцена вылын «Принцесса на горошине» выжыкыл пуктэмын луоз. Премьераез крезьгурчиен узырмытон сярысь звукорежиссёр Анатолий Эркишев сюлмаське. Та сказка борды мон пукси ужаны уже апреле ини. Куке тодмо луиз, куке кыӵе ми пьеса быръем. И апрельысен, малы ке шуоно, тани сезон пуктӥз, артистъёс ужаны кутскизы рольёссы бордын, сцена вылэ потӥзы, режиссёрен ужало, и соослэн уже луыны кулэ ини киязы крезьгурзы. Вавож ёросысь Кузебай Гердлэн юрт-музеяз грантлы луыса выль сямен ужаны кутскозы. Ужъюртлэн кивалтӥсез Елена Петрова «Детопоч» проектэныз Президент фондысь уксё утӥз. Вераны кулэ, «Опоч» со ёросысь но Малиновка гуртын 20-тӥ даурлэн кутсконаз улэм кылась-бурась песятай. Со сярысь гожъялляз ачиз Кузебай Герд. Мунёез лэсьтыны Елена Петрова ачиз кутскиз вал, табере грант чотын пересь опоч мунёез пиналъёс быдэстозы. Вожвылъяськонын вормисез быръёзы, нош проектлэн валтӥсез со бордын опочлэн мерлыко вотэсын аслаз бамыз луоз, отын со егитъёслы Вавож ёросысь лулчеберет, сям-йылолъёс сярысь ивортылоз. Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.